Kasih ondel-ondel ya. Ini abang ondel-ondel. Kasih. Tangan Iban Ibun. Dadah. Dadah. Tepuk tangan Iban Iban. Yeay. Celek miring. Enggak, Bang. Ulangi, ulangi lagi, ulangi. Kasih lagi ondel-ondelnya. Kasih lagi. Nih ondel-ondel. Ini ondel-ondel bilang. Oke. Tangan. Nih tangannya nih. Salaman dulu, salaman. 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 Salaman ondel-ondel. Nih tuh, nggak apa-apa ini bubuk. Bah, nggak apa-apa nah. No, dia tuh. Wah. Wah. Gabi kan, Be. Kembali nih, Oh, kembali. kembali. Ini kembali katanya, ngasih ondel-ondelnya kembali. Bilang apa Iban? Sama-sama. Ondel-ondel. Kasih ondel-ondel. Bilang apa? Panggil ondel-ondel sini gitu. Bilang apa Iban? Gibran bilang apa ke ondel-ondel? Bilang makasih. Coba bilang. Ini. Ya, tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan. Bye bye sama ondel-ondel, bye bye. Bye bye. Bye bye. Sono pergi ondel-ondel. Lagi, bye bye lagi. Bye bye ondel. Bye bye, bye bye lagi, bye bye lagi. Bye bye. Bye bye, bye bye. Bye bye. Bye bye. Ondel-ondel sini ondel-ondel. Kasih lagi, uangnya kasih lagi ondel-ondel. Nih ondel-ondel. Ondel ini uangnya. Kasih. Oke, makasih. Bye bye, bye bye. Ih, Ma. beneran dia diarahinnya. Kembali nih, kembali. Kembali, aduh kembali. Emang dikira kita jajan ya? Takut. Takut nggak apa-apa lah ganteng. Abang Be. Itu abang itu. Abang tuh. Mana ya abang? Mana bang mukanya bang? Ya, Bi. Mana ya? Itu Iban. Iban. Rambutnya model. Ininya piringnya bang. Ketinggalan. Ini Iban, Iban kasih. Ntar dikasih rambutnya Iban. Iban kasih. Enggak takut. Ini buat Iban. Rambutnya diambilin Baino, udah botak sebelah. Dadah. Dadah ondel-ondel. Ondel-ondel dadah. Dadah ondel-ondel. Bilang. Ini rambut kamu gitu. Bilang. Kasih dadah. Tuh, makasih katanya. Makasih ya, Bang. Ondel-ondel. Dadah ondel-ondel. Gimana sih, Pak? Oh, lu si Pak ya. Iya, lu si Pak. Rambut Rambut siapa itu? Mbak. Rambut ondel-ondel. Ya. Dadah. Dadah ondel-ondel. Aku punya rambut gitu. Dadah. Aku punya rambutnya gitu. Oh. Hmm. Ondel-ondel taruh ondel-ondel di situ dulu, aku mau pasang rambutnya ondel-ondel. Ya. Panas lagi. Lagi ini Bang, katanya lagi Bang. Bang lagi Bang, pasang lagi Bang. Iya. Iya. Ini Bang tuh. Makasih. Nih duitnya kembaliannya. Bilang apa ke abang-abang ondelnya? Aja Bang ondel-ondel. Pasang lagi Bang itu buat botak di atasan Bang, di depan tuh. Sini. Ibang. Biar nggak botak. Iya itu di situ nah itu kalau udah botak udah diambil copot. Sama orang. Ondel-ondel, anak-anak ondel-ondelnya. Ya, kita ada anak ondel-ondelnya. Coba itu aja ondel-ondel. Ada anak. Ondel-ondel muter ban, muter ban. Joget ya. Ondel-ondel joget. Pak ting pak ting pang ting tung. Bang jangan kesini Jangan Bang. Enggak takut enggak. Itu kan Enggak, itu Bang Abang Bento. ini. Bang Abang Bento. Bento, itu Bang No, Bang Bento no, Bang Bento. Tutup. Mama Bang Bento, ini Bang Bento. Dadah katanya. Bang Bento, dadah. Dadah Bang Bento. Bang Bento, dadah. Loh, kenapa Bang Bento no? Tawain, Ban, tawain. Nih, Bang, ini ada ondel nih. Ini aku kasih. Ondel nyawer, Bang, biar dia yang nyanyi. Oh, nih sini, Iban yang kasih. Kasih. Bilang makasih. Takut dia gemeter. Bilang sama-sama. Dadah. Oi, panas. Mundur, mundur. Sudah, Mundur, mundur, mundur. Buka Bang. Capek dia Bang. 1, 2, 3, Bang. Oh, abang no. Tuh. Takut. Tuh takut. Tuh abang tuh. Tuh udah keluar abang. Ondel, ondel. Oh, ondel, ondel. Sini takut lihat yuk. Lihat. Guys, Iban takut ondel-ondel, guys. Dia takut Iban. Takut. Takut, takut apa? Enggak ada ondel-ondel. Udah nggak ada tuh, udah keluar abang Bang Yapinya. Yang takut ini aku takut. Tampol, yang takutin ya. Abang? Apa? Nih. Iban takut ya sama ondel-ondel? Hah? Udah nambah. Gelitikin lagi, Bil. Gelitikin, Bil. Abang masih. Abang. Serem, ondel-ondel serem. Jangan, jangan dulu. Nih, mama pakein bedak mama. Nih mama pakein nih mama. Nih mama pakein bedak. Ondel-ondel pakai bedak deh. Deh, ondel-ondel pakai bedak deh. Ondel-ondel pakein bedak. Ondel-ondel pakai bedak yuk sama aku yuk. Dia mau mandi. Nih, dia mau mandi. Ayo, Oh itu udah miring sih ondel-ondelnya. Itu parah doang. Ayo sini. Palanya Ayo. miring-miring. Ayo pakai bedak, ondel-ondel pakai bedak. Enggak. Eh, katanya mau pesantren. Si Gibran takut ondel-ondel ya? Iya, Takut dia? takut. Takut. Padahal tadi di dalamnya siapa? Aku. Oh. Gibran masuk. Ajak masuk dia. Gue masuk, Gibran. Takut ya? Takut. Pakai sambal lu. Ih, takut. Sambalnya pakai cek-cek di ringkok gue malas banget gue. Pengen apa dan itunya ngecek-ngeceknya di ringkok gue dah. Berani nggak Ban? Ondel-ondel. Gua agak Nggak berani. izin. Mau pesantren nggak? Gibran nggak berani ondel-ondel. Belajar dari sekarang. Belajar. Ih. Gibran nggak berani ondel-ondel. Kaget abang. Itu Aji udah udah pesantren yang kemarin di kampungnya tuh. Mau pesantren di kampung. Eh no sama Ajidan. Sama Ajidan. Iya kalau ada rezeki Aji dan bagus. Emang Gibran, sambarannya Gibran. Takut, bapak takut katanya. Tuh ondel-ondel. Lah bedakin ondel-ondelnya. Enggak takut, enggak. Udah, sono ondel-ondel. Udah. Geser deh Ben, geser Ben, ondel-ondel Ben. Dadah, Gibran. Geser deh, geser deh. Takut. Enggak takut. Dadah, Gibran. Del, del, Ondel, ondel. Ondel, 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 ondel. Wah. Enggak. Enggak. Apa tuh? Rebi jangan kesiniin dek, takut aja dek. Geser Ben, geser Ben, Sono, ondel-ondel. geser, geser, sono, geser. Ini sarung, Hah? sarung. Kalung. Kalung apa? Lepak, lepatin lepak. Ondel-ondel. Ya.